Pamiarsa, kawéntenan 52 diri WNA saking Tiongkok sané makarya ring PLTU Celukan Bawang kakantenang durung sida mawali ka Bali sasampun pemerintah mutusang antuk ngandegang ajebos penerbangan saking miwah nuju Tiongkok. Masih bekerja seperti biasa. Informasi dari teman. Sadurungnyané, Vice Manager General Affair Department PT General Energy Bali, Indriati Tanutanto maosang, 52 diri saking 162 TKA sané makarya ring PLTU Celukan Bawang, kawaliang ka panegara Tiongkok ring tenganin bulan Januari antuk nyanggra Tahun Baru Imlek. Saking 56 diri punika, kawéntenan pat diri sampun mawali ka Bali ring tanggal 1 Februari sané lintang. Nanging sasampun limbaknyané virus corona, pat diri inucap ngamargiang karantina salami 2 wuku. Duaning punika, Indriati maosang pat diri inucap kajantenang séhat. Indriati ngwewehin ngantos mangkin durung wénten karyawan, utamannyané karyawan saking Tiongkok, keni virus corona. Makudang pangupaya kamargiang olih PLTU Celukan Bawang antuk nambakin panglimbakan virus corona. Kerjanya 162, yang pulang 56 orang, yang kembali empat orang. Menurut kita, selama dia masih oleh pemerintah Indonesia masih boleh masuk, mereka masuk, dan mereka kan sudah di thermal scan, dan kita sudah bawa mereka untuk general check up. Terus untuk yang lainnya, kapan mereka bisa kembali bekerja? Menunggu izin pemerintah Indonesia memperbolehkan tenaga asing masuk. Bu, ini kan ada 52 yang belum kembali, Bu. Nah, itu mengganggu operasional PLTU sendiri nggak? Tidak mengganggu sama sekali. PLTU Celukan Bawang taler sampun maprakanti kasarengin Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng. Paiketannyané sampun ngaptiang kawéntenan prosedur penanggulangan penyebaran virus corona ring wewidangan PLTU Celukan Bawang miwah sawewengkon Désa Celukan Bawang. Pamargin sosialisasi virus corona ngantos pamargin sanitasi ring samian gedung rumasuk ring asrama karyawan taler kamargiang. Piranti sakadi masker miwah hand sanitizer sampun kasiagayang ring makudang genah sané sampun katentuang. Indra Wijaya.